Ningkan nerkep Rupsing Rongpi aphan ketheng kechok akele kilitpik ajok Rupam Tokbi hem kangsam kachethap nang. Silveta Organic Market adung sangti atruck ihum abike aphan kepatong ahir kangtangrak ajok adim along amat inut apran kedam. Inglong akhei atum alongle keche aso aphan pilongle pu aputhak Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen pherangke amei kephapon. Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Madu api apo atum setame methang asomar aphan hostel along kebidun ke bang patheng nang pachok nang pu aphan le kebidun kali. Bonta lo kepathek nang pusi hostel along chobidunlo. Bonta lang-ik tha bangso oso aphan. Ketheklong pen anta e-ok chunghir anpin. Labangso oso amen lake Rupsing Rongpi, arta ningkan nerkep, Rupsing Rongpi lo thek nangji pura Dokmoka Sirdharampur pathu aklam athengno along kedo isi ahostel alongsi lo kecharli aphan dodunlo. Bonta hostel ahemphu Rupam Tokbi abang kedamtang Chiti niphai 23 aningve Rupsing Rongpi aphan marat mareng asonsi aning hangtik thengchoksi avi aphik pabulo. Lahenlo Rupam Tokbi inut ningkan nerkep oso aphan WWE kacheteng ason ning hangtik ketheng kechok abanglo. Rupam Tokbi hosteler Rupsing Rongpi aphan Chiti niphai 23 arni kangsam porphai 6 pen ajo jirlo porphai 12 apor an kadokave ghonta 6 an abangke madu ta kipudun serhai abang kavedet ajok ningkan nerkep oso Rupsing Rongpi aphan aning hang aling chenek holosi avi aphik pen thengchoklo. Rupam Tokbi ason monit angthin kave abangphu Rupsing Rongpi aphan ketheng kechok i-akai bong abengsi pati cho-an pinlo. Haladak kedo osomar atum pen kethan pon ateng ke Rupsing Rongpi aphan ketheng ahut Rupam Tokbi abang hor kangri lapen untik thengpo. Sanglote netum aphansi nangkapatheng toitoi. Netum ta kaphere duk ajok thengdun nangkok titilo. Lapen Rupsing Rongpi aphan abangke chek aplak pen chot le ketheng kali. Thengpum, nopak angkui, plastic alangpong pen danglok, parkum pamepo, anung along gari a-tyre bapdunpo, sakdunpo, lasonsi ajo jirlo porphai 12 an lason loksi thengchoklo pusi thanpon. Netum atheklong ke la netum angno si ketheng theng mati. La theklonglo. Anke anokan hai keteng avi sopa theklonglo. Sir pen miss ta lo. Ate ke sir Miss amen nangthan tha? Miss Monica. Pilo kur ke? Rongpipi. Anke ahem asor amen ke? Rupon Tokbi. Tobe netum 7, 6 to 12 an lo thengke. Netum parokha damlo mati, parokha dam dengko thengkanglo, anke pen longdet he. Anke 10 baji angle long ke ladet pen thengke. Anke netum hansi apatheng to. Hor ta raki netum ta pudun hai dalo. Thengthe sar puta. Hor ta raki. Anke netum ta anke pudun duklo. Akeng ari ingnang het ma? Ingnang het? Akeng ari ingnang het si ketheng? Ahok lo ke di? Laso ajok Dokmoka raikom saikhi atum Rupam Tokbi aphan nep ingnangsi Dokmoka thana alok apalong bengponthotlo. Lapen areng ahu keso Rupsing Rongpi aphan abangke areng keso ahir kangtangrak ajok Diphu Rengpoli Hospital alongsi se kelangponbomlo. News report, KTV News. Kedamtang Chiti 24 arni, arni kangsam porphai 3 ra minute 40 malom Arlong Rupat mate Silveta Organic Market adung ihum motorcycle aphan Patradisa pen Dimapur anat sangti keponbom a-truck number NL07 AA 1151 patongphitsi inut abang adim amat apran damjuilo. Lapen inut kithi kereng angbongsi chedanbomlo. Truck katevar abangphu lake Howraghat arong amekar Penki Uddin asopo Mohammad Ajmal Uddin pusi chethan. birta ketok bom an ahut apran kedam abang lapen kithi kereng kachedan bom abang aphan amen akur lapen konat asor lone pangthek longlelang. Halapu areng keso ahir kangtang rak pen kithi kereng kachedan bom abang aphan Volongkom Aji Thana keparlo raikom saikhi atum pen se kelang ahem ponlo. Lapen apran kedamjoi abangphu aphan seta raikom saikhi atumsi cheparideng ponlo. Lason thakthaksi truck katevar abang aphan tame raikom saikhi atumsi cheparideng pontanglo. News report, KTV News. Karbi Anglong Rong Asar Amei mate Pathihek pen KRAA atum pen methang alongle inglong aso pen akaprek akhei atum aphan kejor kelang jongsi dokok pulote kevangjilang apor pen ke rong asar atum pensi kangsai padoponpo pusi Chiti niphai 24 arni Taralangso Ru Semson Sing Ingti amir biri along pherangke amei along ningjepon. Lasonsi methang alongle along bang akhei atum nangkacherai bom ajok penang an atum ke kesung nang ason dotanglo. Athe methang alongle along ta bang akhei aphan kejor kanghu ason dopiklo. Laso pen Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kapinkhat padoponsi Karbi Anglong Rong Asar Amei atum penta methang alongle rong along cheraikomdun nangpo pu pen Karbi Rong Asar Amei atum pen sitame non pen ke rong along longle jorji pute rong asar atum pen chingki chethan pon. Pelang amalik ke nangtum rong asar. Lasi nelitum abang ke pini cheparai pondetlo je longle phelang ke bang aso aphan jate non tribal aphan jorthap longlelo. Jorji pulo tangte nelitum aphan arjuje jate pen ke jorthap longlelo. Longle kejor pini puta. Lapente jitu Karbi Anglong along kedo non chelangli sina pulo chelangdun nangpo pulo tangte nelitum chelangdunpo je ke-ongdung ahormu ke Karbi Anglong pen kanohok dopiklo dak. Arlongle punon sangti ta lukson piklo, kagos arju pinpinsi kesan, lapente koila chek inghin anta dak pen kalukson thipiklo. Lasi nelitum aphan sar nangpulo, Tuliram Ronghang sar nangpulo, nangtum chelangdun nangpo pulo, labangso aphuthak ke nelitum lasi nangkevang-ilang ke lahai pasan tap longlelo. Athe nelitum rong rong pusi lahai ta keplang ahormu pina. Rong rup pusi nangplang lahai chek inghin kepu. Atovar nelitum atovar alongsi damji, lasi nelitum aphan nang-arjupon pinpin lason klemlo. Lasi non abang ke nelitum ke non tarik 1 pen abang ke last lo je, laso tarik 1 pen lo tangte nelitum action enpo lang nelitum aphan. Komat ma kesan tap, jitu kagos avepin atum aphan nelitum lepponpo. Lepponpo, ingsaiponpo lang nelitum aphan. Lasi ahokpet nelitum ke pini pen ke cherai daklo je sar nangpinkhat ateng pensi nelitum abang ke la kagos avepin sangti punon arlong punon pusi san lo. Non vir rangrang lo. Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen Karbi Rong Asar Amei atum isi kedoji aphan ta chingki chethan padoponbomlo pusi pachinipon. Lasi lapuson angtan pen kevang keche kebe aso atum inglong aso atum alongle phelang kejor ingtonkokji ne mate la-an sose tong kejor thuji ne lake kevangjilang aporsi chiniponpo bonta ajali pudam sitame asap sap pen isi inglong aso atum kedo nangji adim ke keche aso atumsi nangdobomlo. Si kemeji pusi nelitum abang ke oke, nelitum aphan kachingki pon patut. Mo sakin bakla singkuli, Karbi Anglong Rong Asar Amei rolo. Nale ba, ini nala ching amya bagaro ko sandika. Karola nang ya bagaro, nang na Karbi Anglong District CEM kedema, Doctor Tuliram Ronghang, bo thilang ba, je Karbi Anglong ni asol moni hani, sombo different, kiri ko, kiri ko. নলাই কৰি গাঁওবুঢ়া সুধিছে, ৰিমাণ্ড। কৈছে নিয়ম, কৈছে অৰ্ডাৰ মাগিছে, কৈছে ৰেখা কাটিকে ৰাখিছে, district council CEM দিব, EM দিব, হানি, asal বস্তু দিব, কৈছে ৰিমাণ্ড। বোলে জিঅ' ব্লকে তুম, সেইকাৰণে কি কৰিব কাম কৰিব, কাম কৰিছে, তেনেকে। আৰু বোলে অৰ্ডাৰ এৰি অহা তো চৰকাৰী গাঁও, no, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া আছে, sinaba, sola ron nani, naba ron nani, ron rida dindu, bola, bola, na, nolai ko, no, bola, nangdu, aru sila sorkari gaonbura la, la, dihin si kuse, council si, council. News report, Harsing Ronghang, KTV News. Pini abirta abangke la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.